rập xu bảy mệt o thì cái group mà hà thế này ní trong ba chuyện đất tôi dán xong ảnh nhạt tôi ca like mình to đấy là bay an cầm rong tết sẵn nặng chuyện đất tôi dán đây miền mà còn clear và miền mà còn clear là dương cầm rong hơi dương an ban đo565ហើយណា565ឥឡូវថ្ងៃនេះយើងបន្តចូលចាប់ពី561តទៅណាហើយនឹងធ្វើការបកស្រាយខ្លះៗនៅក្នុងអំប្រងទស្សនៈមកគ្រៀមគ្រៀបាទអញ្ចឹងយើងសូមអនុញ្ញាតជួចូលដល់561ពាក្យថាជោគជ័យវា ស្រួលដូចមិនស្រួលដូចគេថាទេណាពាក្យថាជោគជ័យណាបាទមិនស្រួលដូចថាទេអញ្ចឹងគេថាយើងត្រូវការឆ្លងកាត់ការអំណត់ការព្យាយាមណាអញ្ចឹងគេថាមុននឹងជោគជ័យអ្វីមួយយើងថាត្រូវការឆ្លងកាត់ការអំណត់ការតស៊ូព្យាយាមវែងឆ្ងាយណា ជាយើងវែងឆ្ងាយហើយដែលមនុស្សធម្មតាពិបាកទ្រាំមនុស្សធម្មតាពិបាកទ្រាំដូច្នេះហើយបានជាអ្នកជោគជ័យមានចំនួនតិចណាដោយសារវាមិនជាស្រួលវាផលលំបាកច្រើនហើយវាត្រូវការតស៊ូព្យាយាមច្រើនណាអញ្ចឹងហើយបានជាអ្នកជោគជ័យមានតិចណាអ្នកដែលសម្រេចបានជោគជ័យនេះតិចណានៅប្រទេសណាដូចប្រទេសណាដែរគឺថានៅលើពិភពលោកក៏ដូចជានៅប្រទេសយើង អ្នកជោគជ័យតិចជាងអ្នកប្រជាជនណាព្រោះហើយអ្នកដែលតល់អ្នកតស៊ូព្យាយាមអំណត់អត់ខ្លួនណាបានបានសម្រេចបានជោគជ័យបាទយើងចាក់ស្ដែងនេះឃើញហើយអ្នកជោគជ័យណាដែលអ្នកដែលឡើងទៅជាអង្គការឡើងទៅជាមហាសេដ្ឋីមានចំនួនតិចទេណាពិតមែនថាមានចំនួនរាប់ពាន់អ្នកនៅស្រុកខ្មែរយើងមានរាប់ពាន់អ្នកហើយប៉ុន្តែបើយើង ប្រៀបធៀបទៅនឹងប្រជាពលរដ្ឋយើងរាប់លានណាដល់6ដល់7លានវាប៉ុន្តែតែចំនួនតិចដែរមហាសេដ្ឋីយើងគាត់នៅតិចដែរអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមិនថាណាតម្រាំនឹងព្យាយាមរំលងឡើងទៅដល់ដំណាក់កាលជាមហាសេដ្ឋីជាអ្នកមានហ្នឹងវាតស៊ូយូរវែងណាបាទយូរវែងហើយតែមានភាកតិចទេដែលគេថាជោគជ័យឆាប់រហ័សណាដោយសារគេមានកេរដំណែលមាន មរតកអីពីមេដាបិតាឯខ្លះណាអានឹងគឺវាអាចមានចឹងដែរប៉ុន្តែថាភាកច្រើនគឺចេញពីគំនិតខ្លួនគេបងណាគំនិតគេការគិតការធ្វើរបស់គេវាត្រូវណាកាលណាគេគិតត្រូវធ្វើត្រូវគឺថាគេនឹងបានជោគជ័យហើយគឺបានជោគជ័យគេទទួលបានជោគជ័យប៉ុន្តែបើយើងគិតដែរធ្វើដែរតែធ្វើវាមិនបានចំចំណុចចំកន្លែងដែលត្រូវជោគជ័យនេះយើងនៅតែប្រជាយើងនៅតែមិនបានសម្រេចដូចគេចឹងណា ប៉ុន្តែយើងកុំអស់សង្ឃឹមនៅតែតស៊ូនៅតែព្យាយាមទៀតណាបាទនៅតែតស៊ូនៅតែព្យាយាមពិតមែនតាយើងវាទៅរកភ្នំនេះមិនទាន់ឃើញណាយើងឆាប់យើងកុំអស់ជួបដូចគ្នាណាយើងតស៊ូព្យាយាមដល់ខ្លួនយើងប្រឹងប្រែងកុំអស់សង្ឃឹមបាទអ្វីៗក្រោយគឺថាយើងកុំអស់សង្ឃឹមតស៊ូឲ្យតលុះមរណា ចិត្តជំនុំជ្រៀងទៀតណាណាតស៊ូព្យាយាមរហូតដល់មរណាទៀតណាបាទ562ពេលខ្លះយើងច្រឡំថាខ្លួនយើងគិតសឹកតែត្រូវទាំងអស់ណាធ្វើសឹកតែត្រូវទាំងអស់ណាមិនខុសពីអ្នកវង្វេងទេណាគឺច្បាស់ប្រកបរហូតមិនជឿជាក់អ្នកដែលគេស្គាល់ផ្លូវទេណា អ្នកវិញហើយអ្នកមិនវិញអ្នកវិញនឹងប្រកែកជាមួយអ្នកដែលគេឈ្លោះច្បាស់យកឈ្នះទៀតណាអញ្ចឹងមកនិយាយថាអ្នកដែលវិញនឹងគឺថាមិនជឿអ្នកដែលគេមិនវិញទេប្រកែកយកតាមមកឈ្នះដៃហ្នឹងហើយយើងច្រឡំថាខ្លួនយើងគិតសឹកតែត្រូវធ្វើសឹកតែត្រូវអញ្ចឹងគឺថាបើយើងគិតអញ្ចឹងគឺបានន័យថាយើងយល់ខុសណាយើងយល់ខុសយើងត្រឡំហើយព្រោះយើងមិនប្រកាសថា យើងធ្វើសឹកតែត្រូវទេពេលខ្លះកូនក្មេងក៏វាអាចនិយាយត្រូវដែរណាអញ្ចឹងហើយយើងមិនត្រូវប្រកាសថាខ្លួនយើងអាចតែយើងចាស់យើងនិយាយអីសឹកតែត្រូវធ្វើអីសឹកតែត្រូវមិនប្រកាសទេណាអញ្ចឹងពេលខ្លះកូនក្មេងក៏វាអាចនិយាយត្រូវដែរដោយសារយើងចាស់យើង
thích clang thì vui của dương bên càng quê hình quan đi pha chẳng đấy những cá dương kết đời mua sắc tôi hả sắc ấy chẳng dương có ai không như cá khoa khát có con này chẳng cứ cá kết như thà tay bằng ai từ lư luôn dương từng sông quê có ọt lò này nhé thì tay sập kỳ sập ai là phong đấy trăm rồi hóc sập bầy bây dương chụp chế dương miên ở phúc trà này đấy miên ở phúc trà này dương miên bom âu trà này tại bởi dương và ra chế dương cứ chia côn của bìa đấy anh đang nhầm bàn lượng vẹn một đòn hay giờ từ hò một đòn đó đấy cả này dương chụp chế cứ tha dương miên ở phúc trà tại bởi dương và ra chế vẫn cứ dương miên cứ chia côn của bìa hơi nhé trăm rồi hóc sập buồn trăm rồi hóc sập buồn biết tha rob an khnề riêng bật phép nè riêng bỏ ra năng sát trái bị quan tài chia rồi nè bật băng nè ăn cầm băng bụi đặc kim toàn hiện đồng đi tranh chạy với nó nè biết tha mà đại thọ bỏ thọ ồn thọ ấy nè biết nó còn tha chiếp biết bẩn lắm này bởi vì tam pleasure mà lôi chết ná nè tập pin nó nguyên ca nè nó rob an khnề sát lạnh khnề tại còn tha mình toàn sát lạnh đau luôn ra đấy dừng mình đắng hết đấy tại sẽ lăn chật chật ai thế này lăn chật ai lăn chật ai chẳng người thà bởi vậy tam cà bớt cái thà cà rọp an rồi viên bò rọp nó trái bịa thà rọp an kia nó cứ chia rồi nang mũi tì nên làm rạp bật bằng để ăn có bằng mũi để kìm toàn hiện lấy trái nhé nhưng khơi chạy sai ngay cái lòng mà hơi nó cứ thà bò thò ôn thò mùi thò mai thò côn thò nó cứ miền bánh hà ăn có bằng trà ơn nhé miền bánh hà ăn có bằng trà ơn chẳng hạn bịa thò thò như cũng chưa bị nhé bịa thò thò nó mà được thò đẹp bột thì nè bong thò ôn thò mình thò mà đại thò ấy nó riêng pro hình say nó riêng thò nó mình say giờ lo mà đi nè giờ mình bên thả cọ tao nói nè mình bên lo khác và tại tích túi gì phía sáng bia chia là nè bật băng là ăn cầm băng mũi là kim toàn thiên về chân chẳng á chẳng bịa thả riêng đại thò bong thò ôn thò nó chẳng cái thà cà nó ăn riêng bò sấy việc còn tiện nó thì còn ta chia rồi nè bật bằng là hạt cầm bằng để kìm toàn thì từng đây tránh nhé từ là đó là cả lõ về lõ khi từng đây tránh từ nhé giờ khơi trà thôi đại thoi con thoi nó lạnh khnề non khnề ruột với ôn thoi bò thoi non khnề lạnh khnề rồi non khnề ruột ấy nó cứ miên trà nè nó cái thoi thoi nó đập về vừa khai tới bảy thì thoi nó tới tránh a thế nó tránh a tiết ruột này rốt mà kê bà nơi chỉ mui nông sông không phố mà kê thì dương cho tham đại thọ ôn thọ hay sao ta lấy bẹ bài tới chia rừng sài hai na băng ấy lẽ liêm ấy chẳng mà kê tới rốt này nhé tới rốt cho rồi chẳng là cái dương à nó gì bận sợ mui nhé đại thưa dương chia mê riêng để dương tới tới rìu cha na đây rừng bong thọ mày thọ lại thọ nâng nhé hay cà rọc ăn rồi biếng bò rọc sợi nâng mình vì con tài chỉ ăn cầm bằng bôi tê nhé ta rob ăn bỏ sợi trái đa phật đa si đa lên chỉ bôi thế vô ở tre ấy dùng chắp bắn bắn o thì nhé dùng chắp miết luôn sai nhé bỏ hơn luôn sai ở đại châu thế vô dựng bánh quế trái con là con trai hình mê nó mới chắc đấy nhé và con trai hình mê dù dù à con trai si phun mê do phun mê chắc tới luôn bắt phun bị mê chắc đấy nóm bộ phôn mê rốt bạc miên chán thế này là bánh hạ chắc đấy các công lãn chi bộ phôn mê chẳng bắt tới phôn tà cài chẳng bắt tới với ai chẳng đấy tại sao rừng thà mà nôn chê tà na rộp án nó dù dù tao bị khai vì chị át cầm băng môi đầy dương mình toàn hiên kìm toàn hiên tùm lê chanh tạp năng thế chẳng dương chìa mê riêng đầy dương trái đăng nế cũng ở vì miên là rừng thò nó chán bế ngày cao dương cũng ở chanh là bị thò nó dương đã bọn thò mai thò ôn thò giờ mà đã tới dương chưa đó bọn thò ôn thò cái tê chẳng mình ấy tê nhé nhưng cùng từ chưa từng xong mà rồi về rồi bị nhé cùng bắt đầu một phút này ta đã tam ôn thò bọn thò chẳng bị như ngày bạn pram rồi học sập pram nhé pram rồi học sập pram thì thà pê và lia chỉ miếng prạ nhé bài dương vô thà pê và lia sắp tại miếng prạ giống dương còn prau pe và liệt chặt chia chặt pe nhé, còn chặt chia bị chặt pe, như chặt thành xong pe và liệt, như khát khát không thua càng nghe, khát không rốt si, nhé,
hầu đã có dương miền tây tầm nê dương tới đam có đam chế mà cung đấy mà ngày ban mà cung pi cung xoay mà đau pi đau miền miền bị giàu nhé cũng đau lý anh bị giàu cũng tốt sol cũng tốt mê tốt cái nhé ập giàu tê cũng đau lý chắc kia có ập giàu đây nhé ở vùng là bấy có ập giàu đây sơ tần nòm phơi cái này cả là bị lịch chấp anh nhá mưa đứng tu thua chưa anh đấy lý thì thằng đang đang diêm phơi chẳng ấy lý cái chắc cũng chót nhưng chẳng thà dừng lại mướn diêm phơi lý diêm phơi lại lý nhỉ chẳng cái ai chắc dừng đã tu dừng thua chừng đấy bà tha bên đây mình lại lại lên trăm sáng dừng nó trăm liên đó của dừng là mưa phơi ở lại lên chẳng đấy chẳng dừng cũng do pê tầm nê từ ta lên chắc cái từ cuối mưa kia lên bay nhà năng mình lo thì cả này như thôi chẳng việc khó hơi học thua này thằng này cả này dừng lên bay xì xòn dưới tầng mưa kia lên bay chẳng nói an trái á khát pê và lìa nếu à biết phải dưới bắt bóng á bất mến tại dương mà tranh bay như ở ban từ lên kia mới tay về tranh là xa từ mơ kia các khát pê và lìa dương bắt lôi bạn mi hay nè bạn mi hay thế mà tham biết prạ bia tại bạn bằng từ vinh xa dương ấp chạy prạ prạ nè pê và lìa sắp từ mi sắp prạ dương dương còn xòm chạy pê và lìa mình tách không chạy chi pê nè hay mũi tiết dương còn không prạ do à pê và lìa thưa ca đây pê hai pê ấy nè à pê kia rô xí dương non thêm phát xì nè nó hiệp sĩ giả nó có chiếc chế pê lia đài nế chụp chụp mật phẹt tạp pi nế bay nế bạn đã là cái một cái hãy ta đọc là cái một cái về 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 loạt pê lia nế tới bạn mê thì mỗi bạn lùi thì pí bạn mê nế phú ẩm pê lia sao mê hình prai đó dưng tình dè mà phát tới mình khát pê lia bạn pê lia nhưng ọ từng lối ọ từng mê nế chẳng dưng có công chiếc chế pê lia pê chán pê phật sĩ ấy phật về giúp bây giờ ấy chẳng tích tu tới các bà gì vậy chứ na còn phật giúp chơi bây giờ một con đây mơ phơi giúp bên khơi máu rương tiền nè này dù dù con cho chữ nó là na màu chạm cái với các bài tiền không lo một con ai cho rương tiền mà chẳng lại xài dương xài nơi tiền xài nơi tiền xài vừa là đại phật chú giúp bây giờ nè tập phật tập cai rồi xin tập cai bây giờ dù một con cho đầy màu thì nó mà nó chạm cái nước lại phun chạm phun dương rương tiếp đấy rương ra cái là thông tin này chẳng dương cũng chặt chẽ từ bên đấy đấy cũng chặt chẽ từ bên chặt chẽ từ bên đấy sắp tập đi hết rồi là cái lòng hơi dương khơi nhà mình được bóng ôn dương mà muốn thông hơi thì thưa ban đó nó và tại quan hàng nơi mà muốn tối dương nơi quạt hạt trên cái lạnh nào dương quạt hạt dương kèm co hạt tư nó là bây giờ bị thu thiệt luôn dương bàn biết bàn tắt luôn dương đấy pram rồi học sắp pram mùi nôm phục phần ná còn nơi ta tiếp chương sma ư tất chơi phần ná nơi ta kì vọa bàn chắc tất chất mà nốt bất mến thả dương bạ vọa nế tại bằng bạ bạ vì nghe chương này mình nghe đối với vọa tất sầm mọt tề nế tất sầm mọt cái ai vọa bán á mà đây ra còn vọa bán á tất chất nốt mưu mình khơi thảm tới đây chúng ta mộc xó chất khám ư nế chúng ta mộc khám chất lò chẳng hãy bị ạ tiếng nế hay chúng ta nó khác khi thôi là o nơi chúng buông mục dương ta pê lại bia tách chuối nè thôi là o mục dương tại ngày pê cào non dương thì thôi cào cái miệng này chẳng á khác thôi là o pê chụp lôi tinh tái cái ta đào chụp lôi thông đóng lên o nè từ giờ cấp kê bọt dương cái miệng này là hồ đào đào rô si đi qua miệng qua phải ban tổng nắp ấy gá vay cái này lắp cái này nó bây giờ này ấy anh nó còn biết đây chẳng phải thà cà rọ ăn phía dương tao dọc trong bị giặt đấy nè của dương mưa nước mình thua hơi mưa thua hơi chúng ta là pê khác khi chơi mà to chơi giờ chỉ thịt tinh sao dương phát ấy gái do mà to ai chắc bạc nè chẳng ấy cái đôi chất lo nó muốn bó máu và buồn dương tập phát từ si ấy na này pa lạch pa cá cho lao cho lao đập pê là trong cái thì nó ọc hộp khái với chơi mà to tinh hộp tích rồi cái tay từ đây nó ấy đọ lùi đọ chẳng ấy nè thì âm mê đứng ngồi từ của lại vinh như nhau tích á ai dương nó khơi hỏi vừa được chất phần lo từ lia cho ngọt mà trăng dương phần đang ở bà dương phát sinh mà ngay qua nghe giấy con làm mà tô cái xây và lên ban nè à mà lên nó nói về tư bà đòi đừng nè đó là cái che ao nhé là cái che ao tích túi thì chỗ này tích túi dương luôn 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 chất nè hay bà mười sáu gái dương cái bà phát sinh dương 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 dương
đây nó đua lần lại kia nó đai rồi nó cho ọc hộ bị ọc lo đai rồi đấy bây giờ mưa pro của chân đây là phạc xì dù dù đua chặt đua tháo tôn chặt tôn tháo cái chạy bỏ hãy ao ý chạy mà tâu ai mà tâu giờ tình hộp khám sĩ đạch bắt đầu bắt chân rồi đấy chân mà thà rừng rừng tất chân còn ná có dương cái ai quá bán ai tay tất chân lúc mà ai quá bán đi đấy quá bán đi dương trập chặt nốt tay mẹ thà mình ao chưa nốt thế này dương tay rọc ăn một lúc chẳng oh tay mình thấy tục chất một lúc chẳng oh nốt tì nhé chạm mà thằng ấy dương rọc ăn một lúc chẳng oh cướp kia dương tay rọc ăn kia rọc ăn kì kì rọc ăn dương rọc ăn kì và tay có tha mình thấy tục chất một lúc chẳng oh tì tôi một lúc mình tha lâu mình tha bị đau cái tay bị đau bị lo chi là lâu chán nhé và nửa lâu đứng dương có bạn tục chất kia này bọn ôn mật phẹm rẽ khai na có tục chất bán đây và thả rừng lôi cắt miệt phạm bò bòi thông đông ấy cũng cũng chưa cũng tục chất là hẹp bên đó cũng lịch ngày đi đôi thả chân cái ba xin chị ba lần cái tôi gì cái tôi á mà chỉ nuốt ấy mình thả tầm ót đấy chụp ấy giờ đang chụp ấy xin đang nhớ đấy anh ba cắt cái ba mà xin chân cái tôi xin tôi tới đây chẳng dương bờ nẹt đây nẹt trắng thơm mùi kem cả tạo mùi kem cả tê này dương rau xin cho mùi kìm gà tê bình nè tiền trắng nè khắc kì lạch lạch chứ và chẳng dương trầm giặc dạy đây nâng á dương trầm giặc pram rồi học bổ bẩl pram rồi học bổ bẩl nè miễn phí khắc viên dư trào trên mọt tiền và chẳng cái thà từ đây nâng cứ dương bà nè chè mơ bàn tăng nè chè mơ phê chứ nè phê khắc viên dư trào trên mọt tiền dương à bà giờ chặt chặt hơi lên sao mưa đắng cái gì bà giờ nơi khmer khmer ta giờ nơi khmer hơi kia cũng lo không mong mấy dân mưa kia đau này tôi này ấy đứng à nhưng mà nghe mấy đắng cái gì tôi đắng là bò đắng là nó nụ trẻ đi trẻ ơi nói chứ đấy ta bà giờ trẻ mưa sẽ có đắng cho chặt chặt của qua càng đắng đây hơi khmer khmer cái vừa giờ đắt vừa cài ca hiện đây nhưng mà nghe với cô cài này ấy chẳng cho lại cái chứ đấy này lịch này cao ấy chẳng kỳ ai score là đằng đây đấy đằng thà vì yên từ nít yên từ nút tranh từ phần nít tranh từ phần nút chẳng ấy đằng chẳng mang cái tháp nét bên bên khá viên dây trai trường mọt thì chẳng một bên khá bắt dây chứ cái thứ tạc cơ dân dây ấy bó nó sạp là nghĩa các bác ở linh chẳng ấy chẳng mang cái tháp nét bên bên khá viên dây bán này dây trai trường mọt là tiết á dương cũng tục chất này bị này bị là gì lừa nạn gì ngoạn gì tiệt nè pram rồi học sắp tập bay nôm mùi phuông biệt nôm mùi phuông chiềng nè và tay nơi tập tiếp chiềng mai ở đằng cái chồng vậy thà dương thông đói tàu phuông đói rồi miền ấy phuông dương gì đây nè chẳng vì mình bắt cọt thà dương phuông phần nắng miền nông dương nó vừa cũng phục phẩm mang đôi thà mà còn mai đó bên tọt cua đấy mới là cây lơ lên tiên này đấy bảy bốn còn mai đó chắc và thà tái với nông đó có nó là tiệp trên sông mai đấy đấy hạt sông mai nó vừa đọc vì lơ nông đâu đó lại nó là miền sông mai chứ mà thà dương cũng ơi thà dương nó vừa phục phục phẩm cặp phục với tái nơi là tiệp trên cây này đấy như phục phần nát còn là tiệp trên sông mai chẳng dương trời giặt dài nhà đất đai đó phụ hỏi có dương trai bây giờ ta cả bia bia miền sông mai nơi bị lừa dương tiết á dương cũng hỏi thuê hai hà nắng ấy pram rồi học sắp pram buồn pram học sắp buồn phép mọt trắng nâng sốt cho rất phép cứ mình chạy sạp sâu tê miền tài ca lướp lộp luôn tôi chạy rất kênh và quanh tế nôm được phép và hành rai mình khan đấy chắc cứ thà phép sốt cho rất mọt trắng sẽ cho rất mặt trắng cứ là ọp sàn này ọp sàn này được chung lược ở từ hò ngày bốn chân ấy số bây giờ quạt giấy pháp khi ông có chung chọn sẵn tập này ra quạt đây bia đồng phơ bê có quạt cử lý cam co kê mơ mê ca mơ ca nghĩa ơi ta cài sắc á nế ta cài cái chặt cháy ơi quạt mơ ca khóc trời đây cắt than mà lại đúng nhưng mà từ hò đo tiết chắc là bây giờ lô hạc lô bóng ô phạm cho tăng đấy quạt mưa cao hơn trời cái đầm đầm năm đầm ấy chứ thằng cái nó bò tết đấy Japan bà Japan và tay kia sẽ lái tục chặt quạt nó khơi cam phía quạt biển o smart tăng pe
nấy cho cái ao mà nơi tập bay một phút mà nơi thư càng nghe nâng chụp cạn than nghe này mình bố đây cái ta đọc anh ta đây dù dù tình bạn bảo phơi tình lúc chọc lũ làng hay đâm tầng này tầng năm cả sự pho khi lo cho nên ngờ hô tới thì càng lao đọc đây nâng rộp bọn hay ta rộp bọn hay ta đó năm môn đi môn là Covid đó ngay bạn pinch năm môn đi ta cái nó còn ơi cầm co đây mưa trong cao ai quát nó ngay phơi bị la quát mùi đấy phơi bị la quát mùi hay tinh lạt mây quát mùi đấy rôm tầng tinh lạt mây rập nè rập bê quát lạt tiền đấy mà tinh lạt mây mùi bị la mùi đấy hay đó nè đẹp bong đây có bật rót ba lên khung nơi cái cát cái than nó quát phơi ở kia tàu cho trắng ấy trong ca nó có thật tinh và man bỏ bỏ đi tinh nhưng mà phơi không can đã có kết tạc lấy trầm trời tức ngọt lụa chanh và man có prap rê ca ơi mê trầm trời tức ngọt nế ở chẳng viên chẳng nanh pha chẳng nanh vì cha hình vì ạc mình rù rù rùi bạc bằng ấy vì ạc rù rùi tạp lâu ạc mình ca bạc bằng chẳng có chẳng nanh trả lời tất cả cái căn đảo thử lãnh chẳng pinh chất quát tốt chất quát đó chẳng đấy cái ao đó lôi vô thơ vì làm ngôi ở quát hay tinh là mây mùi tiết rạp quạt bây giờ quạt mà sọc đòn cá mà lên như nhầm đòn cá lắm tại cá bất quạt trong tạc phương phương thầm rạp ơi nè cầm có bà quạt nâng anh nế rọc cái bê thua tiết hơi tiết hơi thứ ơ rồi thầm mà phây mơn chiêng chứ bạn phây chiêng phây mơn là chiêng phây mơn là chiêng nế ơi tinh lan à rạp tơ mùi thầm chay mùi tiết nâng này rạp chi cá nghe không cãi than lắm hãy thầm chay chay mùi tiết là nó bầm bầy mơn tiết đấy bạn bầm bầy mơn tiết chúng tôi cho sao sắp mơ này và sắp mơ bây giờ chọc tuyệt sạp bó hãy có rì cao ai mê thả lời tuyệt có hơi lan có tình bàn hơi nhé lan tình bàn hơi chẳng mê cũng đọc ngay thả lời dân trang thương thì lan tuyệt lan tuyệt lan tuyệt ơi có đang riêng chọn tới hai cầm co các em mau chút liên cho bây giờ này hộp chọc ấy sẽ bài dùm ọc này tới mình thì hai phiêu dân cũng đọc đáy đi một cái chọn chút liên còn trái thì phóng bây là dân bây giờ lang tiền nó bây giờ nó bàn thật cái con mà đó con bạc ca chỉ tha thiên nạm bóng cái tháp tiền nó còn của cô ở chỗ đi đấy muốn hiện đại dương chỉ nè nè mưa cả không tăng ai quạt nó chỉ đua quạt nó cô ở quạt đang lan có cô ở quạt đang ở chân dương việc có tham chỗ mấy khu nó còn mà nước man thà còn miền việt nam bàn đó bàn việt nam nơi bàn làm mấy chi chẳng thế cô quạt thôi ta cầm co kia hỗ đang cầm con hốt tại con cầm con bị mất trắng mất trắng chắc có ban mà cho sam thương mơ là thì ơi thì anh kịp cô ơi đây thì ấy thì ơi cắt một cái đấy con không tiếng lan ấy nó có tinh đặt một con này à, tinh nó có đặt một con bộ thạc khí bỏ tê thì cứ sức tinh lan ấy thưa bạn mình vậy chẳng đấy cả kri giờ ấy chẳng tới thì chẳng cả kri nó có ơi thôi chung một dường hai sạc hai chẳng phê mà đó có cô chia thạp bố ơi từ cầm co nó mỏng chẳng mà dân mưa thả hiếp hoa trắng nó bị chắc hay bà dân cây và quanh kia đôi trong prap này một chắc quạt thư chi ở mà xăm xăm ta ở rộp tàu mềm nấy hay bà dân cây ta mà bà ta mà đồ lá có bán đây thì họ ta lấy chi kì lũ mà phây la mà bà thì dân chi dùm rạp vô mà đã không cãi tháng nữa prap ta nắm rồi ta nắm hay bà con lũ ta có đạn là mà phây mua lá hay là chi tinh mà rập quan bà rập hai học sập tàu rồi tàu dẫn con mà giờ này rập mơ nó lá đây mà đấy bởi giờ này mà bà bởi đứa bà pram pram mà quan bà với mà quan là hay bà pram quan bà với pram quan là mà đấy ở chỗ mà tinh rập mơ bà rập mơ nó lá này chẳng và tại dương bà sinh giờ quạt phơi chân tè sam sập mơ nó hai chi mà bàn đây đấy tè hành là đấy bà dương mê cầm đất cây và quanh mê chẳng ấy cứ mình bàn của quan đăng tề nhé là bê dương vừa là o ta lôi mà mở đi của pram quan là đang dương smart trong một cái đấy thì mơ khơi dương thì chúng con dương bị dũng hơi với tay con ha à cao ấy mà tiếc nó quên lời khơi chẳng tiện hãy thôi tiếc hay chẳng này thôi tiếc là bài cá trầm trời lục tiếc hắn quạt pan smart thạc thứ ở hai gì sao mà mơ nó tất cả đó nữa tại là bê dương đi cá o ta mà phải pi mơ nè mà phải pi mơ hay là anh tình là một phần mơ pram hăng phần mơ pram và bạc tròn tròn như ngõ và chẳng cứ mày là tiền có tập phốt nó có tập cô lôi tầng ngõ tầng tiệt tầng lá cắt vô đây khu mấy ngõ mấy khu mấy cắt ai quạt tờ chìm chặt pin sắt mỏ chẳng mà tham gia
hiệp mặt trăng vì mình sạp sầu tê chẳng tụ bây dương cro cái đôi miên cái đôi dương mặt trăng tư nế nơi dùng môi kế nơi dùng môi cá công lúi lưu kê nế công lúi lưu kê và công lúi lưu kê lúi cùng nứt kế bàn nế lúi cùng nứt đấy nế miên miên rương môi hình dây thạ ta cài từ tính đây từ ná anh em bác lan nó với tay tam chút bác lan chút quá tay hôn này bác lan chút ta cài tay hôn nó nắp xây môi tiết đấy này bác lan từ tinh từ tam từ cài hôn có tính đây mà rồi bị rồi ta chứ dương nữa khiết cái bài qua nó mày ta bị ta đây rồi còn chết chết đến thứ tư trẻ tinh lên cao cao kinh ai tinh tinh tới người thao thao tinh sai sai là vậy là bên cái áp bị qua làm nó ban nắng bia căn là thông tất đây với lan thấy cái chân anh thứ tư cái chân anh to to đó nè đó bên trong cái tới ta cái nó quạt trôn quạt đâu trôn quạt quạt thầm ra tới quạt ơi quan nè quan mau ta công lá nè nè ơi lui vô tha pram mơ la chân tư lực tật chất đấy để chia sẻ cuốn để hạ quạt lọt bạc bò mọt trăng nè mình đôi ta công lan môi nó bạc bò trong chùm rất si mê anh mà liên nó lan tê nè cái thứ mọt trăng ấy cái mọt trăng chẳng cười ơi pram mơ nó la chân tư và tại quạt tha quạt mà vô tê ta cái ơi nhóm đa tam ta cái dạng bê mà phê xin đi nhóm có rô lôi bạc cái này hơi chẳng á một dùng riêng sâu tan ta cái nhưng mà do lui từ cái tê ở từ cái tốt cho bây giờ rập tuôn trai về sự cắt ấy chứ cái này hãy quạt rập thả lấy nhóm của miền đây rọp rồi ta lại hơi nè chẳng nhóm mình vô bỏ từ cái tê hãy nhóm của mình phải quân từ cái đá vô từ cái non nhóm nhóm chung từ cái tới nhóm của chiến tinh đây tinh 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 bài đúng đây bài bài như đây lấy nhóm của miền đây rọp rồi ta này rồi chẳng bàn từ cái có nhận luôn trượt nó thả ông đưa miền cùng đất đất lõ đa tam quát riêng sâu thì quạt riêng sâu quạt chắc cứ thạc quạt o bài con trai quạt đây thả riêng bàn thì quạt máu hơi ta cài quỳnh nhé hơi ta cài quỳnh đấy bây là quạt trôn thì quát quạt và cô là ca nghe nó ơi ta công lan quạt nó cứ cro vào đây từ nhé chắc quạt về miền pi cho anh này ta cài nó cái ơi và cô ca nghe thông ơi phơi hái quạt bên đây phân quạt đi rồi rồi ta thì nhé chẳng mà thả riêng cầm nứt vì mấy ai chưa chưa cầm nứt mấy ai chưa phết hoa trăng này này chẳng cái thà dương cũng plek áp là o nó phết là o phết hoa trăng này cái thà dương nâng mình sáp sâu thì tìm pháp dương nâng áp qua thì chậm ra chuyện đơn chẳng này chẳng đòi tê và lia còn mấy cầm nát tay này chẳng dương xong chun trăm ram rồi học sắp trầm bua nâng tới cho này và thà dương chậm ấy tất trong trong to hai tiết trong trong ngọc cuốn trong trong việc liền.